Ислам. Тхо кегий нах бу цигахь. Тхо цхьаьна болх беш ду, оха гӀуллакх йолу ду, диъ-пхи шо хан ю. Тхо цхьаьна долу. Диъ-пхи шо хан ю. Валлахи, биллахи, Аллахах ма гой со лицемерие, аса искренности. Со валлахи ал-азим кхетий, по-любому, короче, утвердительной форме, железобетонно, короче, кхетий, хьайн къонах вала дахи. Хьайн са а хьалой, хьайн рузкъа а хьалой, ахь къа ялсамани лур ю. ТӀаккха хӀун де деза? يقاتلون في سبيل الله, Делан некъа тӀехь гӀазот де деза. ДӀа а болабеш Делан мостагӀий, цара юха хьа а болабеш, иштта гӀазот деш бан нах бу уьш юха тӀаккха. Вот есть ислам, да? Ислам ма со ма ца цуьнца, за столом ма нисвелла ву со. Суна гинарг гӀиллакх долуш бусалба волчу кӀант ву иза, да. И цуьнах тоьшалла деш болу нах, Бусалба нах гӀо деш хилар, допустим, доьшуш болу студенташ бахь, царна гӀо деш хилар, цхьа дика агӀонаш ю. ТӀаккха суна хьагинарг гӀиллакх долуш, спокойный волуш, оьзда а волуш хилла кӀант ву. Цкъа со юха боху, суна юьхь ду Ӏалгин саг ву иза, да. Суна кхин а даже дукха хӀуманаш хаьа цунах лаьцна, деношкахь кхин непосредственно надёжный болу вежарша дуьйцуш дерг а хуьлий, я долу рицкъа а дац, АллахӀ некъа тӀехь дӀахьажа дарца, короче, хуьлий, доьшучуьнга доьшуш дарца, хьуьжаре елахь хьуьжарна гӀо дарца, вайна иштта вуйш ву. Стамбулехь кафе чохь дац, кафе чу вахана а волчу, накъосташца цхьаьна, «Ассаламу алейкум, хӀун ду дӀа хьа?» аьлла. ТӀевеана, короче, вистхуьлуш Ислам, Хьасан, хьо вац иза аьлла. Короче, кхуьнга вистхилла гӀиллакх хӀоттийна, хӀума оьшуш ша накъост ву шуна, хӀума оьший шуна аьлла. Ас сайн мнение аьлла, со ву ма аьлла. Хетий шу, тахана Ислам сайна вевза дукха наха тешалла дина, Дала гечдойла цунна, шен сий лардеш. Цигахь и кӀант вийна цара дуй, герз диттина. Сайга цунах дина тешалла ши, примерно цхьа общий бойуш знакомыш нах а,